MoS kechun kechunche aputhak kachingvai. West Karbi Anglong District Mohila Morcha pen 75 angdeng karlitang Birbola Konoklata Sahid Diwas katalon. Jengkha KCS Zone atum pen Zonal Karbi Youth Festival Ruptalin katalon ponji adim along avi kave a-ot kelangno atum pen phere meme ason do mate hi-i do pura kapachethang thap. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Sami Durmi Beypi. Non arjikthai birta angton pen. Memorandum of Settlement ko-an ma kechun kechunche aputhak Chiti niphai 19 arni, arni kangsam apor Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along mei padopon. UPDS lapen sorkar angbong kachetok alamdon MoS kapachunlimji aphan Chiti niphai 19 arni Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along isi mei padopon. CEM Tuliram Ronghang chepahemphupon amei along MoS kapachunji aphan Delhi along Paipai niphai 23 arni kangni NLCPR amei aputhak ingsaidam. MoS abitung along kedo-an asai amo keklem kapachunji aphan mei along kachingvai aklong palidam. Chairman Horen Sing Bey, EM atum pen chenglok, Principal Secretary Joyshri Dola Gapu anparta saikam saiphu atum mei along chetongdun rinti. West Karbi Anglong District Baithalangso Bharatiya Janata Party asai hem along Chiti niphai 20 arni Bharatiya Janata Party West Karbi Anglong District Mohila Morcha ahin pen karlitang Birbola Konoklata 75 angdeng Sahid Diwas katalon pon. Karlitang Birbola Konoklata aphan pini arni Assam alongri apharman alangli kachesong ajok apran damnanglo. Lapen pini arni an ningkan 75 angdeng plengtanglo. Bonsitame Bharatiya Janata Party ahin pen nonpu anta kachikimo asai angdeng ington ponpelang. Lapusonsi West Karbi Anglong District Mohila Morcha ahin pen chepatirpi ponsi bangso kachikimo asai angdeng dengponlo. Halapu mei along Arun Terang ahin pen ke kejai pon ke Assam alongri along Konoklata aphan kachini mate aphurkimo kachini adim lapen atum anke pini arni talondun rintilo. Arun Terang puthot kejai ponthu ke Konoklata ta det apharman ahokvek pen kachesong abangphilo puta jai ponthu. Monmi Teronpi pen keja bangso kachikimo amei along BJP WKADC ameiphu Arun Terang, Amreng MAC Rina Terangpi, BJP WKADC dunmeiphu Longsing Rongpi, BJP WKADC kongchunbang Radip Ronghang, Kisan Morcha BJP WKADC meiphu Pradip Terang, SC Morcha meiphu Kalpo Das, lapen District Mohila Morcha members atum chetongdun pen kachikimo amei ardi pidun rinti. Baithalangso pen Jason Inghi report, KAT News. Jengkha KCS Zone atum pen Zonal Karbi Youth Festival kapaman ponji mate ason ason kachepate kepado ponji pen anparta Arong Aje pen Ruptalin katalon along Jengkha KCS Zone angkang kaparlo pon a-unit tin atum setame chesik chedang pon rintilo. Setame a-ot kelangno lapen avi kave abangphu atum kapachethang tap ajok kachepate dunji atum kaphere phon rinti pusi birta nangle. Jengkha KCS Zone kaparlo angkang a-unit atum setame kevangji Zonal Karbi Youth Festival along ason son kachepate dunji aphan pura chesik chedang rintilo. Setame non akai ahut thangbak be kaphere phon mate Zonal Festival kapaman ponji adim along hi-i do pura inut banghini atum kaningje thap pen penang an a-unit atum kachepate dunji aphan kaphere phon rinti pusi birta long. Kaphere phon lake monit atum aning along kamatha alam chot. Lapen eson pen ke komatne avi kave atum thangbak be kaphere tap lapen kethan tap alam pen ke kaphere phon nangji alam ave. Lasi nanglitum kadokave ta Jengkha KCS Zone pen Zonal Karbi Youth Festival Ruptalin katalonji adim along pen KAT News Channel apherangke humri dam pen birta nangkepale alamthe arju iktha. Lapuson anong nung kachethang tap mate ajahak atum a-ok alamthe adi karjang mate a-ot alangno atum labangso nangkapechundundedetji aphan pura penang alamthe kapeklang do, dak labak vote do tangho lapen ke ladak lapuson akaheno do tangho, pini lason ahi-i do tangho puson kapinchat tap apuson alam do. Lasi sikar kle ahut setame amut akan heno tangho. Lason alamthe peklang do. Athe labangso akam along pachunji aphan pura laso ladak sonthom ase aphan kachiki pon do, isi abangke Langsibu arnam aphan lo, isi abangke Longri arnam lo, lapen isi abangke Aliam Sarpo arnam lo, Kopili aroi arnam. Lasi non Kopili aroi arnam mate Langsibu arnam lapen ke Longri arnam karkli atum aphan mate kardom atum non dak neli thangli sudetlo, alanglitum aphan sitame neli arju ponpo ajek si karkli ahut akan kosonsi kelong ma lapen ke kopisi kethan ma pu. Aphrangsi neli Langsibu arnam karkli abangphu aphan neli arju ikpo, lasi nangli Langsibu ase karkli, labangso ase karkli along kopine kechokche do ma? Hang ave, neli kematha ateng ke, mane chidip chenap avelo. Amat son itum rat kesungji pu angthek ke thangta longle. Aliam karkli abangphu sitame do, lasi alangphan arjupo. Aliam karkli akan pine kaheno son kopine kaheno kethan do ma? Lason there amatsi ahok lo kahoron kayata, pini anu pini dak meeting di pulo, chingvai di pulo, lasi neli pini ha, tahan tum kiri kan, pan amun aphan, akan aphan, amun aphan, akan aphan, amun akan aphan, tha, khindi dong thai tha ve. Dong thai. Amun akan mesen. Mesen. Klem me chodame, tha, hime dame rang me. Hime dame. Lake ilam mate. Horon tanga tingki, amun akan aphan, akan aphan. Lasi bang thom adiuri, non kejutsi Longri ase karkli abangphu adiuri aphan neli arju pon ikpo. Amut akan dak bola, nelitum hanve ajon, pipli won ajon, laso si arju lo, amut akan ke me-u khangjang, bi ta me pame chingtu, pame kachingtu ta arki ju mesen, lapen te vote ta akan me-u, anta ta apok arlo la, angthin ang ta la ta isi Karbi atum ke la ta isi kelang do, laso kelang ta angthin ang ta class set, class mane dak-o. Kadokave pangvutpet pen mesen. Mesen la, sonthom la, kethan nang ta ave. Mesen mer, khinde thai thangta ave, amat neli labang aning kethepik laso akesi asa so no, ke bangke chun pame neli chechak thip un, thang kesung ave, thang ave, la ne arong asar mata pan chechak dunji. La nelitum la arnam pen jitu kardom kadi jitu keme ateng pensi nelitum ta ning reng mesen ning met lasi. Suri suri phura phar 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 mu ta thang kesung ave ke la ave mesen met pensi chun pame pusi ning arong. Pensi nelitum laso ase karkli pen kecho kejun ta ning arong u khangjang kecho ahan tu nan kada chumi pi khangjang. Laso song bang kethe keding habe haret pudak Longri habe kong tu mata nangthek dun lo. Adiuri aphan neli arju-etlo, thang kebeng kephan ave, klem me dam me, khi me rak me pusi pulo, ladak thang akesung ave, kaphere nangji ason ave, jat ave. Lasi labangso ase karkli ahut, inut haki thepo do. Labangso haki labangke Nokbare Longri habe kong, habe tokbi asangho alangliphan sitame arju, aphan arni alangli tame vo mut, vokan vo mut langdun lapen ke angthin langdun alangli ke anong chethang klong abang je vo mut vokan ke lang thekser abang lapen ke vongthin lang, bi angthin amut lang thekser, ang lang thekser pu abang pulo, lasi. Ahok lo, lake damtang ase karkli sonthom do. Theso Sarpo lapen Aliam Sarpo, Langsibu Sarpo karkli. Dak Jengkha Jun Bivan pen pinikan 2017 aningkan aphan apharman chengbong LP School along lo, kacharli aklam alongsi bilo, lasi laso ase karkli mephun me-et aphan pu neli ta chetongdunlo. Thang sungse pin pensi mephun me-etji pu abang neli ta arnam ning melo ning thepame pen sungse pin pen. Labangso kapenchat tap atum aphan kachobai tap atum aphan nanglitum habe atum pen pingsai. Si laso kapenchat tap pu ahok lo. Si la mola festival jutdet pen arleng ke theklonglo mene, pangtheklo mene ta la penchat tap atum abangphu aphan nelitum aron ateng pen Karbi kasomri lo aron ateng pen nelitum kenepji aphan ke kachesik ke dolo ta la festival abang jutdet pen. Tarik 30, tarik 1 ansi jutji apor amatsi la tarik 14 pen nelitum abangphu pangthek-etlo pusi kenepji aphan nelitum chesik chingvai ke dolo. Denarong Bazar Committee asai hem along Chiti niphai 20 arni anerlo porphai 11 apor pen Den Arong ahithi kepaklarji aphan beha klembang atum angbong ardi dojot pen mei kangni pusi KAT News Channel apherangke Robin Bey pen birta nangpale. Den Arong Bazar Committee amaiphu Joysing Kro, dunmeiphu Chitu Kanta Nath, dunmeiphu Ajit Timung, kongchunbang Prodip Ingti, rap kongchunbang Kailan Deb, dihin rimbang Bir Ingti, bidisar Babu Timung, Amar Krishna Kro, Babul Basumatary, lapen Bikrom Teron atum chetongdunsi mei mesen pen ingnipon. Mei along kachingvaipon pining aningkan Durga Puja lapen Zonal Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut mesen pen kepachundun pameji aphan kulat tin along ta kangri kangkrang ahormu mate hor, puja ahele lapen lam arjan setame apor ateng pensi paklang ponlong chotji pu alamthe haihui cheparai pon. Lapen Den Arong ahithi angbong Kanti Dev akulat along apor kilitang mate expire tang kecho ahormu haihui kejor pon aret ajok alangliphan mei along sodak pen ingsai pon. Kanti Dev ahin pen Den Arong Bazar Committee aphan diya chohangsi kevangjilang arni lapen lapuson apor kilitang ahormu jor ponpelo pusi lamklar chepi ponlo. Lapen non aphong jongsi alangli akulat along pen lapuson apor kilitang kecho ahormu long ponthu pulote alangliphan Den Arong ahithi pen toijui nangpo pusi cheparai pon. Anparta Den Arong pathu aklam along Zonal Karbi Youth Festival lapen Durga Puja mesen lapen ingsamjin pen kepachun ponji aputhak mei along cheparai pon. Nelitum pini dak Den Arong puja aphrang aphrang kachingvai lasonsi padolo. Lasi puja ahut nelitum ladak hor araki ahormu jorlongle lapuson nelitum hidanto dak che-enlo. Lapen ke dak puja ahut la amu kedo hele lahai pajorlongle lahai hidanto nelitum che-enlo. Lasi kadokave arat aphanta nelitum Den Arong arat aphan lasonsi pachinilo. Birta abang ke lapu-an si kangton iklo, lang-ik pon tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.